Alright, ke mphulaphula we've got a FM izuzu 27 minutes bethile phakhe insimbi ka-8 o'clock siya phakhe kwezenzekayo kwisithili sikatshonyane ngolusuku lanamhlanje. Kwenzeka ntoni kwindawo kuyo? Ewe, zenzeka kwisithili sikatshonyane. Swani nezinto ezini. Kodwa usazi. Kwenzeka ntoni kwindawo ngolo suku? Silapha ke kumasipala wase-Enoch Mgijima ke ngakumbi ke mphulaphula weVukane FM ngelusuku lanamhlanje nditshilo ke ndathi ke siza kujonga ke ngakumbi ke kwezinye zezinto ke sivuka nazo. Khumbule ke pha ke Friday sisuka ke ngakumbi ke pha ke kwi-shutdown ibilapha ke kulo masipala sifuna ujonga ke updates ukuzokuthi kangoku nokuba ke mhlawumbi moving forward ngaba ke mhlawumbi kulindeleke ntoni nanjengoko besibonile kumakhasi onxibelelwano into yokuba umasipala ke ukhuphe i-court interdict for ngakumbi ke abantu ke bebeququzelela ke i-shutdown. Sijoyinwa ke nguye ke ngakumbi ke kuZoom live kwikhasi lethu lika-Facebook yena ke uMr Lizalise Onwaba Swartboy ongomnye ke ngakumbi ke wabantu abaphambili xa sijonge kumcimbi wabahlali ngakumbi ke apha ke eKomani. Mhlekazi masikubulise enkqubeni sikunike lithuba uzibulisele kumphulaphula weVukane FM ngolusuku lwanamhlanje. Manithathe lithuba ndibulise kuwe msasazi ndibulise nabasasazi yona kwaphulaphuli namhlanje ndithi ngethemba noko sonke sivuke kakuhle. Nkosi kakhulu mhlekazi, masibulele ngexesha uthe wabeke usipha lona kwalapha ke enkqubeni. Sijonge ngakumbi ke kwintshukumo besithe sabe siyazibona ngolwesihlanu odlulileyo nalapho beniphumile nisezitratweni zakuKomani ngezikhalazo ke ziliqela kumasipala kuquka ke nosodolophu umeya ukhansila Papiyane nisithi makasuke esihlalweni kuba woyisiwe. Ndizama ukujonga ke intshukumo ngakumbi za Friday mhlekazi ukuzokuthi kangoku ingaba mhlawumbi ukunikeza nje umphulaphuli omameleyo phaa ekhaya kwisithili sakutshonyane ongakhange abe uyazibonela kwenzeke ntoni niphele nisithini ningabahlali ngolwesihlanu? Msasazi andazi uba mhlawumbi kuphele njani so mandiqale nje ukuthi i-shutdown zange yenzeke ngokweenjongo zethu ngoba kwakukho izinto esingazange sizenze ezidibanise nomthetho ezabangela uba ke i-shutdown ingabi yiyo le nto sifuna ibe yiyo. Kodwa ke sasikhona edolophini nganye noko likhona neqela labahlali abaphumileyo. Sagqibela kudala ke kwawubona abahlali abaphuma bebangaka ya kwinto yasekuhlaleni, so ndifuna uqale ndijame khona ukubonakalisa into yokubana ingxaki lena yingxaki eserious efuna wonke umntu akhe aphakame. Nangona ke eli nani beliphumile ingelilo eli bendicinga uba bekufanele uba ililo, kodwa ke ibili inani noko elibonakalisayo uba hayi abahlali balapha badiniwe. Siphumile ke mhlali sadibana sathatha i-walk i-march through town sabuyela esekuleni apho ke kwathathwa isigqibo sokuba siza kuhlukana bekho intlanganiso bengokubiza kanje izolo estadium. Ngelishwa ke msasazi Mvula khange sivumele tu uba ibanjwe loo ntlanganiso kwaye ke ngoku isezawuphuma mhlawumbi namhlanje okanye ibe ngomsi intlanganiso leyo ibiza kuba apho kuzawuphuma khona isigqibo ke ngoku soba kuzawuthwani ngoba isicelo sona sepemithi besezifakiwe isuku ke beselijongiwe ngolwesine kodwa ke nalapho kungekathathwa sigqibo kusithiwa mhlawumbi ngolwesine ke ngulo siya kuye singaphinda sibe sendlini siphinde kube kolunye uqhankqalazo apha kulo masipala. Ndiyakuva mhlekazi, sike sabona ke ngakumbi ke nakumakhasi onxibelelwano umcimbi we-court interdict. Ingaba zifikile kuni ezo ndaba? Zifikile msasazi, ayihambile yazofika. Bendingazi ukuba iyahamba olaa hlobo, ndandicinga mhlawumbi into zasekhothi zihanjiswa ngabantu basekhothi kodwa ke ifikile ngolo hlobo ifike ngayo. I-interdict sayibona nasiyibonileyo. Andazi ndizawuthi ndicinga ntoni ngayo
kodwa ke indenza ixhala ngoba ke ayo interdict yokuqala le izawukhutshwa ngumasipala. Ndizawuva ke xa kusithiwa hayi unpermitted protest, kodwa ke isikhalo sabahlali angeke umasipala asiphendule ngokuyobafaka ecourt. Bayenzile ke loo nto bengaqali into yokubana abahlali bakokomani or abaphantsi phantsi kwalo masipala bathi xa besengxakini lo masipala abathathe abase ecourt. Wena ke msasazi ndifuna ke mhlawumbi endikulalise kwelona xhala lam. Laa interdict leya ixhomekeke kakhulu kulaa nto kuthiwa yi-Gatherings Act. I-Gatherings Act ke eyayisetyenziswa kakhulu nge-apartheid. Awuzange kutshintshwe kakhulu laa mthetho ukuzotsho namhlanje. Yile nto kunamhlanje ufumanisa uba manintsi amaqela, laa nto kuthiwa zii-NGO ezisayiphikisayo laa nto yalaa mthetho, ngoba xa kuzawufuneka ndithi ndikhalela ingxaki endikuyo kufuneke ndiqale ndize kuwe mntu endizamkhalela ndimcele uba ndicela uzokukhalela. Izawuba nako ukundibhida because ngoku funeka i-permission yokuba sikhalele kuloo mntu siyeyifumana kuye. Aphinde loo mntu uyi-one asinike i-permission xa esinika, athi xa sisiza nezi zikhalo zethu akwazi ukusihleka ajayive phambi kwethu asiphendule ngendlela engeyiyo, ngoba uyayazi uba ezi ndlela zikhoyo zokuba kuthiwe kuyaprotestwa ziyamkhusela. Kwaye ndiyafuna ke msasazi mhlawumbi ke le iyawuba yintloko yam uba ibe yinto ezawuqwalaselwa le nto yale act, uba noko iyafuna uphakanyelwa, ikijongwa indlela izawuphinda istructurishwe ngayo. Singazibhaqi ngoku simane sibanjwa ngumasipala, because mna msasazi ndinexhala lokuba ayizuphelela apho. Sizawuphinda sidibane nabo abanye abahlali because ezi ngxaki, umzekelo, sekuthathwa isigqibo sokuba ngoLwesihlanu kuzawubakho le shutdown, isigqibo sithathwe ngoLwesithathu. Besithi abahlali, because imbono yayivele into yoba masilindeni ithuba phambi kokuba kwenziwe le nto. Bathi abahlali sanele kukulinda, ezi ngxaki zitshisa ngoku, kufuneka ngoku silinde ithuba before siyokhala. Sawuthi xa sesifike elaa xesha kuthiwa masikhale ngalo sibe ngoku sesingayazi, ube mhlawumbi ngoku nesi sikhalo sethu seyingumsindwe, siyayigqabhuka ngendlela kwathiwa makwenziwe olu hlobo. So yilaa nto nje ndizama uyithetha msasazi, ezinye nje izinto noko ziyafuna uqwalaselwa. Kona i-interdict lena abantu bomthetho ke basayijongile, andifuni ungena kakhulu kwiinto eziphaa phakathi kuyo. Qha nje bendifuna ke unikisa loo nto uba yenza ixhala yona okokuqala into yobana umasipala uzawuthi xa ebona abahlali bephakamela ingxaki kuzo, because ayizonto ezi sizothukayo. Sihlala noceba okokuqala eziwadini zethu, but uyakwazi ungabi namanzi ithuba elide, ungavi niks kuceba, ungavi into kwi-ward committees. But xa ngoku ingumhlalo oziphakamelayo uzawukhawuleza kuthiwa hayi bekufanele uba uhambe Channel ABC, but umasipala yena bekufanele elandele ezakhe ii-channels khange ayenze njani. Ndikuvile mna mhlekazi, imizuzu eyi-24 kube ithe phakhe intsimbi ka-9 o'clock. Zezenzekayo nezithethekayo sisuka nazo kwisithili sikatshonyane. Sithetha naye ke uMr Swartboy onwaba ulizalise nomele abahlali ke kumasipala wase-Enoch Mgijima. Ukuba ndikuva kakuhle, sisokoliswa nje inetwork, uthi singalinda enye i-shutdown kulo Lwesine. Siya kuwo Mr Swartboy. Msasazi, I think iyafuna nje ukorektwa le gama lika-shutdown. Ndifuna ukuyikorekta ngelithi xa kuthathwa isigqibo ngabahlali sokwenza i-shutdown, ayikho ipemithi ekhoyo for ukwenza i-shutdown. Ngelithi msasazi, ipemithi ikhutshwa for ukwenza imatshi. Laa nto ndithi ii-channel ezikhoyo ngoku for uprotesta zezi, ne? And zezi abahlali bafile ingathi hayi azibasebenzeli. I-shutdown yenye ke ngoku uphuma ecaleni isithi ezi zikhoyo azisebenzi. So into ninoyilindela kule veki isawungena kuyo msasazi yiMarch, because ngoku sisekwipoint yoba kukho ii-discussions zokwenza iMarch, and then it will then be the outcomes of the March ezawuthi ke ngoku zitsho ukuba kuyagqithelwa na kuyiwa ku-shutdown. But yona
i-shutdown lena ibingabahlali besithi sanele. Yile nto bebesithi bathathe isigqibo ngoLwesithathu besithathele uLwesihlanu because bebeyazi ukubana laa nto kuthiwa yi-shutdown yeyokubana izawuthi umzekelo, wenza nje umzekelo lula, iKomani yilaa nto kuthiwa yi-economic hub. Ukuba abahlali bakuKomani Komani, ndithi ubana minister nabani or MEC ingeza iKomani ikhawulezile. Ezi zinto abahlali bebefuna uzireyisa kubo because bayafila ingathi u-Enoch Mgijima wafeyilile, iChris Hani bafeyilile. Therefore ngoku kunyanzelekile either iye ku-MEC okanye ku-MEC uminister kakhona. So bendifuna nje ukuklarifya loo nto mfazi ukuba ngoku ingayiMarch because yiyo into ecelelwe i-permit. And then ukuba ke into ye-shutdown izawuze ibe khona, iyawuba zizigqibo ezithathwe ngabahlali abafila ingathi le nto yeMarch ayibasebenzeli okanye ezi channels zikhoyo ngoku azibasebenzeli. Right, uzivele ke nawe ke mphulaphula 22 mizuzu masibulele mhlekazi, sibulele ngexesha othe wabeke usiphalona kwalapha ke enkqubeni. Ngathemba lokuba sawuphinde ke ngoLwesine sinikrobe into yokuba nimephi ningabahlali. Ndiyabulela kakhulu msasazi, ndiyathemba uba nabahlali bazawuthi baphume ngoLwesine ngoba ke simane singahoyakali xa siye phambili into yokubana siphuma singumgaqo ubani. Athi xa sijonga lo masipala athi hayi ngabantu abambalwa abantu abathile abo. Kwaye ke ngeske xa kusithiwa kukho into yabahlali ngeske siphakame sonke singabahlali siyeni kuloo nto siyoyihoya. Enkosi kakhulu msasazi kwethuba uthe wanika. Nkosi kakhulu. Right, mphulaphula weVukani FM 20 mizuzu kube ithe phake insimbi ka-9 o'clock. Sibulele kuMr Elizalise uNwaba Swartboy imela abahlali kumasipala wase-Enoch Mgijima. Sicacisela banzi into yokuba zithini i-development kusukela ngoLwesihlanu kuzokuthi kangoku nokuba singalindela iMarch ke ngoLwesine lo uzayo nalapho ke basalinde ke i-permit. Thatha loo nto ke sibeka phi ngoku mphulaphuli saya kwi-traffic update. Sijonga uvambani igosa lethu lezendlela uDamlo uzakhe ingaba yena ke usiphathele ntoni xa sijonga ke ngakumbi ke phake kwi-traffic update. Kodwa ke